Kei hi Pandal Chairman Lalrinsang ka nih a. Hi Saipum Sikpui le HSA General Assembly hmang dingin kan hang inbuotsai a. Pandal hi a dung feet 120, a khang feet 70 a ni a. A tuolpuk hi feet 12 le feet 30 a len a ni a. Chun stage hi feet 70, feet 21 a ni a. Miss contest hai lamna ding le a rengin feet 21 a nih. Chu chu, chu taka ṭhang ding chun mipui po po kan fiel cheu a, khawvela Hmar nauhai le a Hmar nau naw khawm a ṭhang nuom taphawt chu hi laia ṭhang dingin kan hung fiel cheu a. A hall hi mipui 2000, 3000 inlengna dinga siem a ni a. Leiin chun hi taka hin bench-a inthung lovin chair hi laia mipuihai inthung theina tawk um dinga ei beiseina chu chu ding chun ngaina taka hung ṭhang seng dingin kan fiel cheu a nih.